Kalau lo cuma takut rugi, mending duduk manis aja jadi bawahan. Bangun mimpi orang lain. Tapi kalau lo punya nyali, lo harus siap muter otak, belajar gila-gilaan, dan taruh modal lo di tempat yang pas. Nggak ada sukses buat yang cuma nonton. Ambil langkah, bikin duit lo kerja keras, dan kejar mimpi lo sampai jadi kenyataan. Kalau lo cuma takut rugi, mending duduk manis aja jadi bawahan. Bangun mimpi orang lain. Tapi kalau lo punya nyali, lo harus siap muter otak, belajar gila-gilaan, dan taruh modal lo di tempat yang pas. Nggak ada sukses buat yang cuma nonton. Ambil langkah.